Tunia hi nam mite henga kin jong clarification khat kahin bol ding ahin. Keiman clarify kahin bol ding chu ahile, Jenny kitha chungchang hi ahin. Jenny hi keiman kakhot tah a katha ahin. Kapa in that in ati a kana tha ahi. Jenny hi keiho toh kum 5 kum 6 lang hung kisin kahiuvin. Keiho insung mi in kangailu mama jeng uvin, alungset lou kaum hih uvin. Adih in kei toh kihasin, kihavop kahin, kei hin kalungset mama jengin. Ahin, ama hin keiho insung mi hi nuisi ti ding ham, eimusit u ti ding ham, ka insung mi, keiho dingin jumna le jana eihin boldoh pihpih jeng uvin. Liuna thei thei a kana liu uvin, seituh in thei thei kana seituh uvin. Ahin ama hi ahung khoh cheh cheh jengin. Hita hi, ama hin akhoh cheh cheh ahin boldoh phat na hi, kapa in thatdoh jengin atia chu, keiin jong kana tha jeng ahin, aman ipi jeh a katha ham ti chu ana sei leng, aman abolset len pen ho chu ahile, insah te ano nga anehdoh ahin, inlhang te vatoh nou sese aneh chai kei ahin. Kholai langa vohnou khat jong apelih a, chule khosunga diaper jouse jong insunga, invel jouse adip ahitan. Hijeh a chu ama hi lungsetna bihil a, hita chu capital punishment kana pe jeng ahin.